Hello loite ho, tuni jong thusim khat na ngai kit utin, chule achaichan ngai dingin ikitem uve. Hiche thusim hung kipat in nungah khat hung kimun, ama min hi ahile Rose ahin, chule ama hi China toh Korean kikah ama hi pao le in apang ji e. Ajeh chu ama hin pao teni hi amin hi ahet in, chule nikhat ama jong pao lena mun meeting khat na ache in, hiche ale achat akichai jeh hin washroom lang achen hile call khat ahungin, hiche a chun call chu aga alan ahin ahile, hiche a call a chun asei e, kum 10 masanga ihol pao chu akimu tai ati. Hichun aman jong hiche thu chu ajah phat in gangchel in ahungin, aman jong abag in pot ho akisem in, ama jong Korean lang jon dingin akigel. Chuin hiche a chun thusim ana ngah utin, hiche kum 10 masang thu chu asei e. Kho neocha khat akimun, hiche kho neocha a chun Sim kiti khat aume. Ama hi mi nomsa tah, mi hao tah ahin, ama hi mi koma, ama hin rent a room apea, chule ama hin sum akilah a kivei ji ahi. Hiche Sim jong hi nikhat aloipa assistant pa toh ahung lhonin, amani jong nupi khat amu lhonin lampia, hiche a chun nupi nu koma chun asei lhon e, rent man lhani man nabat ne neipin ti. Nupi nun ajah sin, kajipan sum mu phat le lhakit phat le lhathum man kapeh lhon ding ahi ati. Nupi nu koma chun chapang khat jong aumin, hiche naosen min chu Rose ahi. Hiche a chun nupi nu in hitia asei phat na chun, hiche a Sim chun asei in, hiche chu ahile nangin thil khat neipeh ding ahi, hiche chu neipeh ding, sum neipeh phat le kalepeh dinga thil khat neipeh ding ahi ati hinla, hiche a chun hiche nupi nu chun, ken peh ding kanei poi, kei mi genthei kahi ati. Hiche phat chun Sim alunghang val in naosen chu alah apin, sum neipeh phat phat le nacha jong nakilah ding ahi atin, naosen chu aman jong anu toh ada in, ana hin kaikhen in aman jong a in langa ahin pui e. Alangkhat na jan ahi phat in anu in jong naosen ding bou chu alungin aumin, hiche phat chun aman jong aloi apai phone abol in sum ahol e. Hinla koiman ama chu mi genthei ahi jeh in koiman sum ape nom pon ahi. Chule alangkhat na Sim le chapang nu alhun phat uvin, hiche a chun Sim in asei chapang nu koma, lungneo hih in, kicha hih in, ken phatah a kavetkol ding, nanu in sum eipeh phat phat le nanu koma kalesol thotho ding ahi ati. Hiche a chun chapang nu chu room khat ape. Hinla chapang nu chu akipah mong mong pon, itile kanu komin kaumin, itile kanu toh kakimuto dem atin, room sunga chun akap e. Ajingin hiche nupi nu jong chu ajipa natohna mun in ahungin ahile, hiche a malik pa chun asei e, sum ahung thumin nupi nu chun, kei sum neipeh in, kajipa na atoh toh ding ahi, sum neipeh in, rent man ho kapeh lhon ding ahi ati. Hinla hiche a malik pan asei in, ajah a, najipa in sum jouse akilah doh in, jitha khat anei in apotdoh tai ati. Hinla hiche a chun numei nu jong sei ding helou hel in aumin, pha atin, aman jong sum bat dingin neipeh in ati. Hinla hiche a chun, hiche a malik pau chun anom hih in ahi. Nang China mi nahi e, na ijah a ahile, naha sei a le complain kabol ding ahi e ati. Hiche thu ajah phat na chun aman jong hiche nupi nu jong chu ahung kiledoh tan ahi. Hiche a hin aman jong jan ahi phat in, jan in a uncle pa akol in sum athum in ahile, hiche a chun a uncle pa chun sum apeh dingin akihou lhon tai. Hiche pettah chun pam langa police ho ahung uvin, numei nu chu aman uve. Ajeh chu ama hi, hitilai workshop achena a, hiche a malik pa chun complain abol a ahile, hiche a chu ama hi police hon ahung man tauvin ahi. Chule alangkhat na Sim in jong hiche ajing athai gei a, hiche nupi nu in imacha thum louva ahung lou phat chun ama jong alunggim tan ahi. Chuin ama in jong inlang che dingin agong e. Hichun ajingin aman jong Rose chu a-in puiyin a assistant pa toh ahung doh lhonin le, lampi a Rose chu gari kingah ngah in aman jong kot ahon in ajam in ahile, Sim toh assistant pa chu adel lhonin hinla adel pha mong mong lhon pon ahi. Hiche a chun chapang nu jong chu alhai in alhai in, hiche a chun ama jong in alhung in ahi. Hiche a chun in alhung in ahile, in a chun anu jong ana um hih in, hiche a chun koima jong ana um hih in, hiche a chun ama jong lungthom hao thei jeng e. Hiche phat chun aman jong pot asemin aman jong anu hol ding ti angaito in, alangkhat na Sim toh assistant pa in jong hiche nupinu chu police hon amat ahi ti ahet phat in police station a aga kimupi lhon in ahile, hiche a chun nupinu in asei, kachanu phapha nam atile, hiche a chun aman jong henge apha nai e, kipah sel in aum e ti hinla, chapangnu ajamdoh chu Sim in aseipeh lou ahi. Hiche phat chun nupinu in apen, number hiche hi kila inlang a uncle pa hi ama koma hin napen, ama hin nasum jong nape ding, chule chapangnu jong nape in, atia chun chapangnu ding thil jong tamtah ape. Aman aseiyin, chule kei hi amahon laiya pat na hi China eisol diu ahitai ti asei e. Hiche a chun Sim teni jong ahung doh lhon in, chapangnu chu ahung holdoh lhon in, chule langkhat na hiche chapangnu chu pot ahin semin pam lang ahung doh in, hiche a chun Sim amu phat chun Sim koma chun, kanu hoiya nakoi ham tile Sim in jong ajou jou aseiyin, ajeh nanu China lang akile tai e, nang hi na uncle pa in nahung lah ding ahi e. Tua hi kei koma naum ding, na uncle pan sum eipeh phat le na uncle pa kom nache ding ahi tile, hiche Rose chu hakap in akap e. Hiche chu aven ahile Sim in jong alungset lheh jeng e. Hichun aman jong ajinga pat in hiche Rose thanop nom ding a chun von kijohna ho ahilouva ahile ipi ham kichepna thei ding ahilouva le ama kipapa ding, Rose kipapa na ding chu abol lhon in ahi. Hiche a Sim toh assistant pa in ama chapangnu kipa chu ave ji lhon in ahile amani jong akipah lheh ji lhon in, chuin amani jong hiche chapangnu chu alungset lheh jeng lhon in ahi. Jan jongle amaho akihou jiuvin, akidai jiuvin, muntin gamtin a avah lele jiuve. Hinla ajing ahung hi phat in, a uncle pa in hiche chapangnu chu ahung pui ding phat in, amaho jong kimutopi dingin acheuvin ahile, hiche a chun Rose in hiche a uncle pa amu a chun akih achah in, hiche Sim koma chu kache lou ding, nang kom kaum ding ahi ati. Hinla achate asipon asei in, eimu kha lou jeh a eikichat ahi ati. Hiche a chun aman in jong Sim in jong chapangnu chu tehsepu khat na apedoh e. Hinla hiche ape jouva chun Sim chu akipah thei mong mong tapon ahi. Alungsunga hiche Rose bou chu akilangin aman jong alung atheh lheh jeng e. Anatohna a jong phatah in tong talou hel in, hiche Rose bou chu, chapangnu bou chu alungsungin aum e. Hichun aman tia um phat chun nikhat call abol in ahile tehsepun call ahin la, hinla phatah in akihoupi thei pon ahi. Hiche a chun janin a call kit in ahile, chapangnu toh nei kihousen atin ahile, hiche a chun aman aseiyin, kakihousah lou ding ahi ati. Hiche phat chun ama jong alung ahang behseh in aloipa toh akihou lhon in, hiche tehsepu number a pat na chun address ho akholdoh deh tin in, akholdoh phat lhon in Sim jong chu achen adongin ahile, tehsepun ahilou louvin adonbut e. Hiche a chun lunghang tah a Sim jong alung ahangin, voh deh agot phat na chun tehsepun aseiyin, lampia a kakijoh pa tai ati. Hiche a chun aman adongin, hoilai a tua um ding ham atin ahile, tehsepun, lampia a kajoh ahin, hoilai a um ding kahepoi ati. Chule alangkhat na chun Rose jong ahung kimu e. Rose hi club khat na tia hi waiter khat na atohsah uvin, hinla le ama toh dinga jong dei umlou, ahilou lou hinla le tia hin na atohsah uvin ahi. Chuin aman jong janin Sim number nei chun Sim phat ong nei phat in Sim chu a call in ahile, Sim in ahin len chule ahin dan anatoh dan lou le aumna genthei hahsat thu ho asei le Sim chun angai jou hin, hiche a chun aumna ho address ho adongin, hiche a chun aman jong aumna address ho chu Sim aseipeh in ahile, ajan janin Sim jong ahungin, hiche a chun chapangnu toh ahung kimuto in ahi. Hiche a chun chapangnu mai ho chu aven ahile, alung ase behseh jeng e. Hiche a chun amani jong akikoi lhon in ahi. Alangkhat na hiche club neinu owner nu chu ahungin, hiche a chun Sim lunghang behseh in alol in amin voh deh agon. Hiche a chun aman asei e, Sim in, jing le nachohna jat sum kahung peh ding ahi e, jingkah le atin, hiche a chun amaho jong in lang ahin jon kit tauvin ahi. Hiche a chun ajing ahi phat in Sim in jong hiche club neinu dinga chun sum aga ladoh in, ATM a pat na, hiche a chun aman jong hiche sum chu club neinu apeh e. Chuphat in chomkhat ahung che jouvin Sim in jong hiche chapangnu chu school kaisah dingin office a school muna principal pa toh aga kihouvin ahile, principal pan asei e, ama hi China mi ahin, Korean a school kai thei lou ding ati. Hinla hiche a chun aman asei e, Itiham a mi khat toh jong kacha dihtah ahi tia proof abol thei ahi le vang chun ama hi school kai thei ding ahi ati. Hiche phat chun amani jong kipah tah in hiche a chun abol lhonin amani in jong khat in jong kapa ahi tin, khat in jong kacha ahi tin, amani jong hiche proof chu abol lhonin amani jong admission abol lhonin amaho jong kipah tah in assistant pa toh semtoh aum ji uve. Chuin hiche nungah nu chu ahung len tan ahi. Hiche ahung len a chun ama alekha simna a, a school kaina ama chu first rank in bou hung ji e, lekha jong athem tah ahi. Hiche a chun semten in jong akipapi ji lheh jeng lhonin ahi e. Hiche a chun hiche langkhat na chun mi khat hi call ahung in, hiche call chu aman jong aga pick in le semin hiche chaina a hiche nungah nu anu chu adammo dan ahin sot lou ding dan thu ahin sei uve. Chule achanu toh kimuto nom dan thu ho ahin sei uve. Hichun semin jong hiche chapang nu chu anu toh kimutopi dingin apuiyin ahi. Hiche a chun aman jong alhun lhonin anu toh kimuto lhonin ahile anu chu akipah lheh jengin anu in lunggel a semin kachanu hi phatah a akhou kha ahi e tin ama in jong sem lang chu ave in, hiche a chun sem chu aboh khop in kipa thu asei e. Hiche asei jouva chun aman jong asei e. Hiche Rose ama apa tahtah hi ahing nalai e. Nangma kei nei kithopi in lang lungset tah a apa toh khatvei nakimuto sah dingin atin, sem lunggel khel e, aman acha bang banga agel jeh a chu hiche a apa toh aga kimuto a Rose toh aga kikhen ding chu agel in ahile gel hahsa lheh lheh jengin asun ajan a chun imu mo in aum e. Chuin ajingin amani jong Rose toh ahung kipatdoh kit lhon tan, anu umna ahin dalhon tan. Hinlah sem chu mi phatah ahi jeh in ama in hiche nupi nu sei chu angaiyin hiche Rose pa umna address ho chu aga hol lele in ahile park khat in aga mudoh e. Hichun ajingin ama in jong Rose chu ahin puiyin apa toh kimuto sah dingin ahungin hiche a chun amani jong akimuto sah in hiche a chun sem chu ahung kile tan ahi. Hiche a chun in ahung lhungin jong aman angai ngai jengin a ilah sei thei pon alunggel nommo lheh in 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 aum e. Hiche a chun langkhat na Rose teni jong akimuto chai phat in Rose in jong hiche sem chu phone ahin bol in asei e, hoiya na um tam, kakihou chai lhon tai e, atin ahile hiche a chun sem in asei in, kei in lang kache tai e, nang napa toh na umkhom ding talou ham, atin ahile hiche a chun Rose chu ahung kap in asei, nang kapa tahtah nahi e, ipi dinga ken nang kadalhah dem, kaneo a pat nang nahi e, atin ahile hiche a chun sem chu akipah lheh jengin ahi. Hiche a chun aman jong Rose umna lang a chun bike atol in, bike a chun atol in, atol in kipah tah in ache. Hinlah akino val jeh chun lampi a a accident in ahi. Hiche phat chun a accident pa jong alungdong in, hiche a a accident jouva pat na chu sem hi kimu talou. Rose toh kihouto a, itiham a muntin gamtin ahol lhon jongle amu lhon lou ahi. Nikhat assistant pa in Rose chu ahin call in, sem chu akimu tai e ahin ti. Hichun amani jong doctor mun lang ache lhon in ahi. Hiche a chun doctor pa toh akihou uvin ahile doctor pa in ama hi alhoh kival ahitai chule, ama hin lekha khat in Rose ti um bou, lekha in tamtah in Rose, Rose tin ajih jih e. Ama hi alhoh kivat mong mong ahitai ti. Hiche a chun amani jong doctor pa koma chun asei lhon in, nei kimuto sah uvin chule kakipui lhon ding ahi ti. Hiche a chun aga kimuto sah in ahile sem chu houpi thei ana hitapon ahi. Hiche a chun amani jong ahou lhon vangin ahou lhon pon ahi. Hiche a chun Rose in akenga lekha khat chu aga ladoh in ahile, hiche a chun bank account a sum tamtah Rose di mong mong a ana khol amu in ahi. Hiche ho chu amun ahin ahi ahile, hiche a chun Rose jong chun apona behseh in ama jong akap in ahi. Hiche a chun lekha chun aven ahile, Rose ajinei tengle ama akipa ding dan le Rose ajinei tengle akipa ding dan ti ho ajih in ahi. Hiche a chun Rose in hiche sem chu akoi in, tua hi ken nang kavet phat hi, nang kaneo a pat nahin vet nahi e. Aman jong sem chu akoi in, hiche a chun ama in jong in langa ahin kipui tan ahi. Hiche a chun chomkhat aumkhom jou uvin sem jong chu ahung chingdoh tan ahi. Hiche a chun hiche Rose toh chun kipah tah in hinkho amang khom lhon in, avah khom lele lhon in. Hiche a chun Rose jong ajo jo nan hiche apa atia agel chu Sam chu alungset behseh in Sam toh chun akicheng lhon tan ahi. Hichea chun thusim jong ahung kichai tan ahi. Chule loite ho, thusim hi nangai nom ahile naloi napai koma neishare peh in lang, chule nangin jong subscribe neibolpeh dingin kahin temin ahi.